Rajen Timung along konatsi kedun abang dopo. Ada to tuphan chongsi chobai pule. Karbi Anglong ahormu ta Rajen Timung aphansi pudak ke. Ne Phuloni Bapo Rongphar along aphansi pudak non. APHLC non la, non MLA election along jongsi Rajen Timung jongsi arjap dundet puke Rajen Timung aphansi Karbi ahormu pudak ke neke. Alang jongsi non seng, alang senglo pupo. Seng alo. Lahai alam ta alam ke lake J I Kathar sar along, konane Bikram Hanse, Bikram sar along, angton si atum along alam thekdun chot si non, arat aso atum along dampo konane alam nangthan dam ta lahai ke lake J I Kathar sar, Bikram sar atum along alam ningje si lake kethekdun chot amonit si, non jongsi MLA election jongsi alang pudundet puke Bikram, hala Rajen Timung si Karbi Anglong along ke hosur la mo mo tame laphansi van, laphansi kini nangpo. Karbi hosur si lahenlo. Rajen Timung along konatsi kedun abang dopo. Ada to tuphan chongsi chobai pule. Kalang. Konane homosti along kedam ta therak nangji la. Lalo, lalo, lalo. Therak nangji la. Alang jongsi kecharli dokok amonit pulo ke therak nangji la. Kalang lo, hok lo. Ano amek do pu la ta non ta char ak bo. Lalo. Alang ta Karbi arat aphan kachinghon ajoine si kachisong lo ke di. Kalang lo, kalang lo. Alang ta J I Kathar sar aphan ajoine si kachisong si alang si pulo ke. Madu Kathar ta ASDC, CPIML tame, Congress tame, van thekthe lo pu alang si ningje vek lo ke. Oh, alang aphan, alang laso alam ningje si, netum alangphan tame election jok lo ke. Kalang lo, kalang lo. Lumbajong along alangphan netum jok lo ke. Ko-an ne alang nong lo ke Lumbajong along. Non aphi alang kepangtang along ili Karbi arat atum amek keprang along, tribe aso atum amek keprang along, J I Kathar atum alone agari apam ai dom konane gari kele un-e adim ta keng pen chedam konane hala, konane la Bolero pick up tame pom un-e adim tame akeng pen dampo, non alang abang ke lake jakong apapok dun dam ni Rajen Timung isi dale. Kalang lo, kalang lo. Congress aphan aning chethe avelo, ASDC aphan aning chethe avelo, CPIML aphan aning chethe avelo. BJP aphan aning chethe avelo. BJP sorkar ke a development nangdom atovar ta ari hok ta ari pu alang si ningje amonit lo ke. Kalang lo, ningje lo. Alang si ningje amonit puke kopisi non alangphan party pen basun tuk kopisi alang aning joi nangpo. To kechokche, alang kechokche dokok ta alang aning leadership pen alang along to soi hat ma ke alang aning, alang dokok party pen si damlo. Lalo, lalo. Alang party pen si dam ke alang thilok ko ma panong ya. Lalo, thithedetji ke, lalo. Alang iputang dolo ke. Alang iputang dolo ke. BJP asorkar aphan aning chethe avelo, Congress asorkar aphan aning chethe avelo, Madu sorkar aphan, CPIML, ASDC aphan aning chethe avelo. Alang si keningje lo ke anke. Alang le si ningje lo. Alang dui tin ma inghong un-e ma na. Lalo inghong nangji. Dui tin ma le alang ningkan isi ta inghong nangji, Karbi arat aphan chinghon do pulo ke. Lalo ahok lo. Alang jongsi laso party jongsi ingthurthe puke alang thilok ko ma. Lalo, lalo. Alang laso se konane business choklem unpo, konane ok chojor thek bo la. Ari ke ngang panglok le bo alangphan. Lalo. Kopi along ke alang party kangthur nangji ke non aphi. Lalo ti. Alang MLA election kheladun bida nangpo. Jongsi MLA election jongsi kheladun jat pulo ke alang ke poisa en dalo. Ya. Apar, asong amen ke kopilo konane alang pen poisa cho-en dalo lake. Kalang lo, kalang lo. J I Kathar sar ke arnisi bak si lake alang ke lake Karbi Anglong ke alang ke kam ta, mane lake ante ta ru amonit si non ta itum Karbi arat aphan tribe aso atum aphan kachinghon ajoine si do thak ke sang se non anta mejang de konane inglong arlok kedam ajoine aphan si alang si angso alang si kebok dun ke la kheng non nai amonit lo la henlo hotu Karbi Anglong hotu la henlo ne sudari. Rajen Timung henlo Karbi Anglong hotu ne sudari.